Hebrew 11 laga 6. Ifine koi ase ki bina biswas pra toile Ishwar ke khushi kuribole toile namumkin ase. Bina biswas pra toile Ishwar ke khushi kuribole parai na paribo koise de. Kile koile juntu hoile Ishwar logote ahe, Ishwar laga usor te ahe, tai tu biswas kuribo lage ki Ishwar tu ase koi kena. Aru jun hi itu ke biswas kure, tai ke tu Ishwar pra ki dibo koise? Reward dibo koise de. Manu ke khushi kuribole nimite bishi easy ase. Ekta duita tai la bhal kotha koi dibi, pura khushi hoi jabo tai. Manu khan ke toile olop maska mari dise koile bi khushi hoi jai to. Na? Manu khan ke toile olop modot kuri dise koile bi khushi hoi jai to. Hoile bi Ishwar to hoile kotha para khushi hua laga Ishwar nohoi. Tai ke maska mari kena khushi hua laga Ishwar nohoi. Ishwar to ki parai khushi hoi koise koile, tai to hoile ami khan laga biswas, tai ke ami khan kiman biswas kore, tai upor te ami khan laga biswas kiman ase, utu kotha parai Ishwar to khushi hoi de. Ishwar ke dusra eku kotha para bi ami khan khushi kuribole na paribo. Apuni Ishwar ke every month tithe dise koile bi utu para bi tai khushi nohobo. Apuni every Sunday church ahile bi Ishwar utu kotha para bi khushi nohobo. Apuni manu ke jiman bi modot kuribi, Ishwar utu kotha para bi khushi nohobo. Apuna jiban te jiman bi bhal kam kuribi, utu kotha para bi Ishwar khushi nohobo. Utu sob bi kuribo lage. Utu aji para chari dibi koa laga nohoi. Utu khan sob bi kuribo lage. Hoile bi utu khan sob kuri kena bi, jodi apuni Ishwar ke biswas kuribole napara hoi jaise, biswas kuribole apuni fail hoi jaise, koise koile tu Ishwar tu kisha bi khushi nohobo ami khan la jiban para. Ita biswas tu ki ase? Na? Ami Ishwar ke khushi kuribole tu biswas kuribo lage to. Hoile bi biswas tu ki ase? What is faith? Na? Hebrew 11 laga 1 purise koile pai de. Faith ki ase? Now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Biswas tu ki ase koile, jun kotha ke tu hoile moi akha kuri kena ase. Na? Jun kotha ke tu hoile moi akha kuri kena ase, aru hitu tu hobo, hitu tu ase koi kena moi ekdam certain ase, ekdam assured ase moi. Na? Hoile bi moi utu kotha ke dikhi kena tu nai. Hoile bi utu kotha tu ase, moi pabole ase, moi utu jaga te punchibole ase, itu biswas thakia ke biswas koi koise de. Faith is our most powerful weapon. Sob para dangor hatiyar ase de, biswas tu hoile. Biswas tu sob para dangor hatiyar ase. Jeneka gao mangso te khun lage, atma ke tu biswas lage de. Gao mangso te khun na thakile ki hoi jai? Bimar hoi jai to. Phat para dusra bimar khan dhuri loi to. Gao kamjor hoi jabo. Hospitalize hobole lagibo, dabai khabo lagibo. Hoi na nohoi? Itu nishina, ami khan la atmik jiban te, atma laga jiban te biswas kamjor hoile ki hoi jabo? Ami khan la ghor te kisim kisim laga dukh ahibo. Ketia bi ami khan age barhibole naparibo. Hodai din pap lagai jiban te ami khan thaki jabo, na? To itu nishina, jeneka gao mangso te khun bhal lage, gao mangso thik thakibole, itu nishina atma laga jiban te ami khan biswas tu thik lage de. Atma laga jiban te age barhibole nimite. So, ami khan la jiban te jodi ami khan biswas nai koise koile tu na, believer laga jiban tu na ekdam miserable hoi kena jabo. Ami khan power nathaka hoi jabo ami khan la jiban te. Eku bi power nathakibo ami khan la jiban te. Biswasi laga jiban te tu na, Ishwar pra dia laga shakti tu hoile ami khan laga biswas hi ase de. Aru biswas pra hi ami khan zinda thakibo. Ami khan Jisu ke jana bi biswas pra hi janise to. Kun pra Jisu ke dikhise? Kun bi dikha nai to na? Moi bi dikha nai to Jisu ke. Biswas pra hi ami khan Jisu ke dikhi kena ase to. Na? Biswas laga suku pra hi moi Jisu ke dikhi kena ase to. Nohole to hoile ami khan itu gao mangso la suku pra to kun bi dikha nai to aji tak Jisu ke, hoi na nohoi? Biswas laga suku pra hi ami khan Jisu ke dikhi kena ase. Na? To jete ami khan chapter 11 ami khan pure, 11 laga ami khan 4 pure, titya tate ki likhi kena ase koile, Hebrew 11 laga 4, "By faith, Abel offered to God a better sacrifice than Cain." Ishwar ke tu jita Cain aru Abel pra sacrifice dishe to ani kena, offering dishe to na. By faith hi Abel pra tu hoile bhal sacrifice tu Ishwar ke dibole parishe koi kena koi ase de. Abel pra tu hoile better sacrifice dishe. Ishwar ke jita bi ami khan better dibo lage de. Ami khan la mon bi better dibo lage. Ami khan la best dibo lage. Moi kinika kuri kena Ishwar ke moi best di kena moi tai ke khushi kuribo? Kinika kuri kena moi best na, moi laga prarthana moi best dibo? Kinika kuri na moi la worship moi Ishwar ke best dibo? Na, khotom hua laga, biya hua laga, puchi ja laga Ishwar ke na diye. Ishwar ke tu best dibo lage de ami khan. Tini hoile Ishwar pra tai laga best ami khan ke dibo. Ami khan pra Ishwar ke ami khan la best dishe koile, Ishwar para tai laga best ami khan ke dibo to. To ki ami khan hosa para bi Ishwar ke biswas kure ki Ishwar to heaven te ase, moi nimite ase, moi dukh pa time te tai para moi ke modot kuribo, etu biswas kure. Moi birai kena ja time te tai para moi ke protect kuribo. Moi laga bacha laga future to hoile tai laga hath te secure ase. Ki ami khan etu biswas kure? Moi laga future, moi laga aha laga din laga career to hoile, moi laga family, moi laga khandan, moi laga sob to hoile Ishwar laga hath te ase. Ishwar, moi apuni ke biswas kuri ase. Tai to heaven te thaki ase and tai heaven te ase aru tai moi nimite khara ase. Etu ami khan biswas kuru na nukuru? We must believe that. Moi dukh laga homoi te ja time te Ishwar to moi nimite khara ase, tai moi laga jibon te kam kuribo. Etu biswas ami khan kure na nukure? Na? Moi digdar aha time te, moi dukh aha time te, moi ke paisa taka laga time te, moi kun logote first pulai? Moi phat jai kena manu logote dhar mangi loi na, moi Ishwar logote first jai? Etu parai dikhai de, apuni aru moi Ishwar ke kiman biswas kure. Dukh time te jodi ami khan phot para manu logote jai ase koile tu, ami khan la biswas Ishwar logote kamti ase de. Digdar pa homoi te ami khan phot para manu logote jai koise koile tu, ami khan la biswas tu kamjor ase. Dukh aha time te, digdar aha time te, mon bhanga time te, Ishwar logote jabo lage. Aru Ishwar parai moi ke heal kuribo. Ishwar parai moi laga rasta khulibo. Etu faith te thakiai Ishwar to khushi pai de. So apuni aru moi kun logote jai? Dukh homoi aha time te, digdar homoi aha time te, jodi apuni poila manu logote jai koise koile tu, no. There is something wrong. Poila Ishwar logote jabo lage de. Manu logote nohoi. Jun manu manu ke biswas kuribo, tai to manu ke khushi kuribo paribo de, Ishwar ke khushi kuribo naparibo. Hoile bi jun manu to hoile Ishwar ke biswas kure, utu manu hi Ishwar ke khushi kuribole pare de. Ami khan biswasi manu khan na olop bimar aise koile ami khan bishi, ami khan ekdam depression te jai jai. Aya, ki kuribo na, kineka hobo na, poisa bi nai, kineka treatment kuribo na, aya, phat doctor ke dikhai lobo lage, etu kuribo lage, utu kuribo lage. Ami khan ekdam rush hoi jai. Ami khan ekdam taratari kuri loi. No. We must have faith that there is God for me. Baba Ishwar moi nimite ase. Jeneka situation aise koile bi, it's okay. My Father in heaven is for me. Etu biswas ami khan la thakibo lage de. Verse 7 te ami khan jabo de. By faith Noah, being warned by God about things not yet seen, in reverence prepared an ark for the salvation of his household, by which he condemned the world and became an heir of the righteousness which is according to faith. Na? Ifine ki koi ase koile, Noah to hoile by faith, tai ark ke banaise to. By faith banaise de tai. Ishwar pra koise, Noah, moi to hoile prithibi ke to khotom kuri dibole ase, apuni ekta ark banabi, jahaj banabi apuni, aru apuna family ke to hoile etu bitor te ghushibole dibi. Apuna family ke moi bachabo. Ishwar pra etu koise to. Na? Ishwar pra etu koise to, Noah pra biswas kuri loise to. Noah pra Ishwar ke olop bi doubt kura nai de. Noah pra etu koa nai to, Ishwar, kote prai kath anibo? Kote prai machine khan anibo? Kote prai moi hajira kuribole manu bisaribo? Kote prai poisa anibo? Kun prai dibo koi kena Noah eku bi question kura nai. Noah ki kurise koile, tai laga sob bikai dise tai. Tai logote ki thakise, tai etu prai start kurise de. Tai logote ki thakise, tai etu prai start kurise. Hoile bi ajikali ami khan, bishi manu khan, Ishwar kam kuribo lage koise koile to, moi ke kun prai sponsor kuribo koi kena rukhi thake. Apuni nijor prai nijor ke kuribi na sponsor, etu piche Ishwar pra rasta khulibo. Noah pra to hoile sponsor paise kole ark banabo, nohole to nabanabo koa nai to. Na? Tai to hoile nijor laga investment ulai kena tai start kurise to. Etu piche Ishwar pra tai nimite rasta khuli dise. Na? See, by faith tai kurise de. Sukha jaga te nodi bi nai, tai ark iman dangor banai ase. Bishi manu khan pra ahi kena tai ke pagla koise hobola. Bishi manu khan pra ahi kena burbok koise hobola. Ki pagla hoi ase? Ephane nodi bi nai, pani bi nagire, iman dangor nao banai ase. Manu khan pra pagla koise hobola to. Biswas kuria manu khan ke tu na pagla nishina dikhe de. Jun manu biswas kure na, utu manu ke tu pagla nishina dikhe. I still remember ekta testimony ase, etu hosa testimony ase de. Ekjon maiki laga, chukri laga, ephane na gola te ekta tumor thake de, iman dangor tumor thake ephane gola te. Hosa story ase de etu. To ki hoise koile, tai laga family khan bi prarthana kuri ase, hoile bi biswas nokore. Tai bi prarthana kuri ase, biswas nokore. Ekdin to hoile utu maiki pra biswas laga message hunise, biswas laga barite Ishwar laga kotha hunise, tai laga mon te bishi dangor biswas aise. Utu din te tai prarthana kurise, "Ishwar, aji pra tu etu apuni pra bhal kuri dise." Thaka tu thaki ase de tate. Hoile tai koise, "Ishwar, aji pra tu apuni pra etu bhal kuri dise." Na? Etu piche tai ja ase, na? Ghor te ja ase. Aru sob ke koi ase, "Isor para moi ke bhal kuri dise. Moi ke to bhal kuri dise." Hoile bi tai laga ifan tumor to iman dangor ase. Manu khan to koi ase, "Kineka bhal kurise? Etu ase to sabi na," koi ase. "Nai, kot ase sabi na, nai, nai," koi ase tai. Thaka to thaki ase de, na? To manu khan para tai ke pagli bhabibole start hoise. Pagli bhabibole start hoise. "Are, etu maiki to pagli hoise neki?" Na? 2 din, 3 din enekai koi ase, ek hapta hoise enekai koi ase. Family member khan to, ama baba khan to bhabna kuri ase, etu mental hoi jaise tai. Ki hoi jaise tai ke najane. To tai ke loi jai kena glass te bi dikha ase ama baba para. "O sabi, tate ase to," koi ase. Aru tai to koi ase, "Nai, sabi na, kote ase?" koi na tai koi ase. Thaka to thaki ase de tate. To ene kurina ama baba to hoile, "Etu to pagli hoi jaise, mental hoi jaise, etia etu ke to hoile pagal khana te loi jabo lage," koi na. Etu mental hospital la manu khan sob ke bi mati loise. Etia mati kena, sam te to hoile, sam nisana te to hoile, tahan sob punchibole ase. Aru tahan punchibole la time te to hoile, thik tai ke lubole aha time te to hoile, tai laga room te mari ase. Room te mari ase, room te mari ase. Aru tai bahar te ula time te to hoile, etu to nai, gayab hoi jaise. Praise the Lord. Biswas tu etu ase de. Biswas koa tu etu ase. Mark 11 laga 24 te ki koi? Jodi apuni prarthana kuri kena kiba mange, apuni biswas kurile bi pai jaise koi kena. Aru apuni pabo koise to. Na? Biswas kurile bi apuni pai jaise koi kena, etu piche te apuni pabo koise de. Na? To first to hoile biswas kuri lobo lage. Apuni laga situation biya te apuni thakibo pare. Apuni ke paisa thaka laga apuni ke need lagi thakibo pare. Apuni ke bhal job lagi thakibo pare, bhal business lagi thakibo pare. Apuni laga kiba ekta bimar thakibo pare, na? Apuni biswas kuri lobo lage. Ekbar prarthana kuri kena, "Ishwar, apuni para moi ke bhal kuri dise. I am healed." Testimony dibole start kuribi, "Moi bhal hoi jaise. Ishwar para moi ke bhal kuri dise." Ishwar tu itu biswas bisare de. Itu biswas bisare. Jeneka Noah laga biswas thakise to, na? Ifini koi ase de, ekdam interesting ekta kotha ki ase koile, 7 te, "Prepare an ark." Na, ifini, "Prepare an ark for the salvation of his household, by which he condemned the world." Tai ark banai kena na, world ke condemn kurise koi ase de. Jodi apuni Ishwar laga kotha ke mane na, apuni dunia ke apuni laga lifestyle para apuni condemn kuri diye de. Apuni laga kotha para apuni condemn nokuribo. Apuni jeneka apuni laga jibon ke chulai na, utu jibon para dunia laga system tu condemn hoi jai to. Dunia laga patterns tu hoile condemn hoi jai. Jeneka Noah para tai laga lifestyle chulai kena, dunia laga manu laga system ke, dunia laga manu laga lifestyle ke condemn kuri dise de tai. By faith, tai laga lifestyle para, tai laga kam para, na? Jitia manu khan mudu khai kena birai thakise, na? Nuha nuha bebichar kuri kena birai thakise, nijor laga business te busy thakise, nijor laga kam te busy thakise. Tita Noah tu ki kuri thakise koile, tai laga sob bikai kena tu hoile Ishwar laga kingdom nimite invest kuri thakise, na? So this is what God is looking. Aji dunia te manu khan dangor dangor ghor banai thakibo pare, dangor dangor saving kuri thakibo pare, dangor dangor kam kuri thakibo pare, na? Bishi puisa, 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 puisa kuri thakibo pare. Hoile bi, eneka homoi te apuni aru moi tu Noah nishina hobo lage. Nijor laga investment Ishwar laga kingdom te kuribo lage. Apuni aru moi laga time, apuni aru moi laga energy, apuni aru moi laga hard work, apuni aru moi laga puisa para Ishwar laga kingdom te ami khan invest kuribo lage de. The greatest investment is to invest in the kingdom of God. Sob para bhal investment, sob para dangor investment tu Ishwar laga kingdom te invest kura lagai ase de. So, etu nishina, jodi apuni aru moi laga biswas bi Noah nishina biswas ase koile tu na, apuni aru moi laga time kinika chulai ase, etu change hoi jabo de. Noah para tai laga time kinika chulaise, etu change hoi jabo. Jodi apuni aru moi laga biswas Noah nishina ase koile, apuni aru moi laga time koti invest kuri ase, etu change hoi jabo. Apuni aru moi laga energy koti use kuri ase, etu change hoi jabo. Apuni aru moi Noah nishina biswas ase koile tu, apuni aru moi Noah nishina biswas ase koile tu, din bhar Facebook te etu 5-6 ghanta etu reels sai kena bohi na thakibo na, 4-5 ghanta etu movie sai kena bohi na thakibo na. Ishwar laga church ke build kuribole nimite time invest kuribo, jeneka Noah para kurise. Noah laga nishina ami khan la jibon te faith thakise koile tu, ami khan laga puisa ami khan kinika chulai ase, time kinika chulai ase, ami khan la energy kinika chulai ase, etu sob tu hoile completely change hoi jabo de. Etu tu hoile eneka nathakibo. Jeneka ami khan kuri thakise poila, eneka nathaka hoi jabo na. Ai, aji tu salary paise, bhal ekta kapra kini lobo na. Hoile bi Noah nishina faith hua piche tu hoile change hoi jabo. Aaj salary paise, this time tu hoile Ishwar la kingdom te olop invest kuribo na. Etu hobo de. Aiya, moi tu ek hapta chuti paise, aaj sathi laga ghor te birabole jabo. No. Itya toh hoile moi gospel preaching te jabo, moi program te jabo, utu aunty ke visit kurina Ishwar la kotha hunabo, utu uncle ke jai kena moi prarthana kuri dibo. Ami khan la attitude, ami khan la time, ami khan laga energy, etu sob tu change hoi jabo de. Jide ami khan hosa pra bi ami khan Ishwar ke Noah nishina biswas kuribo, ami khan la sob change hoi jabo. The way we spend our time, the way we use our money, the way we give our energy, etu sob tu hoile change hoi jabo de. Ishwar pra jide Abraham ke matise, Abraham pra tai laga ama baba laga ghor ke chari kena, Ishwar pra jote tai ke mati kena ase, tai ulai jaise. Ishwar pra mata time te tai jani thaka nai, tai kote jabole ase. Hoile bi tai Ishwar ke biswas kuri kena ulai jaise de tai. Tai ulai jaise Ishwar ke biswas kuri kena. See, itya jitia tak Ishwar pra Abraham ke ulabi koa nai, Abraham ula nai de. Jitia Ishwar pra ulabi koise, tai ulai jaise. Ajikali bishi Ishwar kam kura manu khan toh hoile Ishwar pra na ulabi koise koile bi ulai kena pulai jai. Ishwar pra buibi tate koi ase, hoile bi ulai kena pulai jai to. Eneka nohobo lage ami khan. Ishwar pra jitia tak tate pra nulabi kobo, tate ami khan buibo lage de. Ishwar prai ami khan ke move kuribo lage. Manu pra nohoi. Manu pra ami khan ke move kuri loise koile tu manu laga ghor te punchibo. Hoile bi Ishwar prai move kuri kena ulaise koile tu Ishwar laga ghor te punchibo. Etu karne Abraham tu jitia tak Ishwar prai tai ke jabi koa nai, tai ja nai de. Etu karne ami khan la jibon te jodi ami khan the chosen laga bitor te ase, koise koile Ishwar pra jitia tak ami khan ke jabi nokobo, ami khan chosen pra ulaise koile tu nahobo etu. Bhal opportunity paise koi kena jabo, bhal salary paise koi kena jabo koise koile tate Ishwar la ichha nahobo de. Jitia tak Ishwar pra apuni ke move nokore, never move. Just because apuni bhal opportunity pai ase koi kena, wow, Ishwar pra tu rasta khuli dise, nohoi. Na? Just because bhal opportunity ase koi kena Ishwar pra rasta khulia laga nohoi. Until and unless Ishwar pra kitia tak apuni ke move nokuribo, apuni move nokuribo lage. Abraham tu najane to, Ishwar pra matise moi kote jabo, najane to. Ama baba la ghor te to moja pra boi ase, dhuni thakise takhan, sob tu hoile available thakise. Hoile bi tai etu chari kena bi Ishwar la kam nimite tai ulaise. Ishwar pra matise, tai ulaise de. To ifine ami khan ki dikhe koile, Ishwar pra tai ke matise, tai ulai jaise. Ishwar pra Peter ke matise, Peter ahi jaise. Ishwar pra Matthew ke matise, Matthew bi immediately tai ke obey kurise de. So, ki kotha ifine ami khan dikhe koile, jitia tak Ishwar pra matia ke ami khan respond nokore, tetia tak tai nimite ami khan kitia bi jabole naparibo to. Agite moi koa nishina na, you cannot go for the Christ unless you come to Christ. If you want to go for the Christ, then you must come to him first. Poila tu hoile tai logote ami khan jabo lage de. Tai logote naja tak tu kine tai nimite ami khan jabole paribo na? To itya sabi de, Abraham ke tu hoile Ishwar pra ki koise koile, Abraham ke koise, jabi. Jaga te thakise koile tu moi tu bishi doubt bi kuribo thakise hobola. Apuni aru moi na, jabi koise, kote jabo? Etu bi najane to, hoile bi tai ulai jaise to. Wow, what a faith. Faith koa to etu ase to. Abraham kote jai ase koa time te manu khan pra bi hudise hobola to, Abraham kote jai ase? Taile relatives pra definitely bi tai ke hudise hobola to na, Abraham kote jai ase apuni? To Abraham pra ki koise? Moi najane kote jai ase. Moi najane kote jai ase. Hoile bi moi ke kun prai mati ase, etu tu moi jani ase. Abraham na, I don't know where am I going, but I know who have called me. Kun prai moi ke lui jai ase, etu moi jani ase. Etu matter kore de. Apuni kote jai ase, kiman bar ami khan la jibon te na Ishwar ke biswas kura time te ami khan la situation ami khan jani kena nathakibo pare. Aya Ishwar, moi kote jai ase ho? Moi etu ki kuri ase ho? Moi la kali tu ki hobole ase ho? Na? Kiman bar Abraham aru Abraham nishina apuni khan aru moi hobo pare de. Hoile bi etu kotha te certain thakibo lage ki moi kote jai ase moi najane, hoile bi moi ke kun pra lui jai ase etu moi jani ase. That is the important thing na. Etu tu hoile important ase de. So aji moi apuni khan la bich te kobole thaka tu hoile na, have faith in God for everything. Sob kotha nimite apuni la life laga, apuni la life laga A, B, C, D, Z tak sob kotha te apuni Ishwar ke biswas kuribo de. Aru apuni la life te apuni dikhibo, Ishwar prai apuni ke kam kura laga apuni dikhibo. Bina faith, without faith tu hoile ami Ishwar ke biswas kuribole napare de. Ami khan khushi kuribole napare de. Aru faith tu hoile apuni aru moi Ishwar ke kiman trust kore etu pra dikhibo lage de. Moi biswas kure koise koile ekla nohobo. Apuni Ishwar ke trust kore na nokore? Trust pra dikhibo lage. Aru moi trust kore na nokore kenika janibo? Moi laga commitment pra janibo. Aru moi laga commitment tu Ishwar te ase na nai kenika janibo? Apuni aru moi laga kam pra janibo de. Apuni aru moi laga jibon te kenika kam kuri ase etu prai dikhibo. Just because moi biswas kure koise koile etu biswas kura laga nohoi. Faith without trust is not faith.